Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbagal daw, rabi iwen oras yu amen kalafeng kadrama kabianong kados ng karong eight. Intay man pa'y isalpi ka dagiti na kablaw, sakbangin tayo, buray rayan ti surat na ito na pagayam tayo. Naragsa ka pa nagdengag kani Ronnie Miguel, a.k.a. Pox, dita na isal salamagay, from CJ Obelio, ngayon anak ko iti kasar. Shout out kani Jonalyn Dulatre. Naragsa ka pa nagdengag kani pagayam tayo at Jeffrey Davalos Manipod daw. Shout out kani Reynaldo Sibayan, Nalda Dokdok, Nisel at Ella from Batangas City, Janice Sibayan. Ken yabrasa tayo man pa iti kapupudutan ng kablaw iti panagkasangay dahiti na kumarek ni pagayam tayo nga Arlene Estimada Ortiz. Sa payla kumata dupay arago salunat ken bendisyon ti sumangbay kay ti daytoy na isang sangayan ngal daw ti ingka panagkasangay. Bueno, ti surat nga intay idrama itakat naggapaw ken ni pagayam Kayla iti New Zealand. Kastoy man ti surat ni Kayla. Ken ka magbianaw na imbag nga oras yu amen dita Lady L Productions ken Lady L Channel. Awagan dakla ko man iti Kayla. Nakapagsurat ta kayat kuman nga ibinglay dahito pakasaritaan may sangka pamilya. Ubing kami pelaang ide nagsakit inami itinakaraw. Iso permi matirigat ni tatang ko ide para kada kami sangka pamilya. Nasingpet ti amamay. Iso dinakalan mi mat nga kakabsat kinadungo na kada kami pamilya na. Kastoy man ti Rogina Mang Bianong. Kayla, ayaw pa mong dagiti kakabsat mo anak ko. Tamangan tayon. Nakaluto kayo ka din, tatang? Wen anak ko, iso nga ayaw pa mong dagiti kakabsat mo. Tapakanakmat na ni nanang yo. Nakaturog pa'y ni nanang itay na panak iji silidyo. Sana bali tariinga kon. Masapol amanganan. Kaasimot ni nanang, tatang? Nagkutungan. Wen nga rod anak ko. Grabe ti kimottungan na. Ala, ayaw pa mong dagiti kakabsat mo. Taumon una kayon amangan. Tapakanakmaten ni nanang yo. Manang, ayan ni tatang. Punak no mangan tayon. Napan iji ayan ni nanang. Pakanan na kanon. Nakaring ka din ni nanang. Diyak ka mo ta nakaturog mo't itay. Ay, ayan na nga ni Kelvin. Tsak amo damok na adan ditoy. Napnapanan naman nga tan. Nalabitan na pan manan na kay ayam. Ala, manganta nga ro dun.
Madamdamalaangan ang mga ni Kelvin. Sigurado ang madamdama pa nga agawid day dyan. Naan ka din ni Nanang, Tatang? Saan ta di namat kayat tiag mulagat? Tatang, mapbukaw tayo ka din ni Nanang. Ah, kaila, anak ko? Nakakaasing aminan ni Nanang. Nakakaasing nga agas-asog iti sakit na. Nang runa iti rabii. Masya na ko na itinayo. Ngamawan mo't ti maramidak. Nang runakat, dinan kayat ti pa-ospital. Nagdakkel mo't una yan tinagastos tayo amang ipapaagas kang kuana. Ngam kaskas di mo't asaan anaagasan. Kasano tayo laungan? Naawanan ni Nanang. Di ka agsao iti kastanak ko. Agkararag tayo. Asapay la kumata pagimbaganan ni Apo Diyos tinayo. Kat no saan man, ikararag tayo asaan na tayo abaybayan tinamarswa amang kitkita kang kuana. Nga ikan na tayo itinananay apigsa para itinaldaw apagbiag tayo. Tapno sarangten tayo ti anyaman apanubok adumteng kada tayo. Agbalin tayo anatibker iti anyaman agundaway anak ko. Bon, ayan ni Kelvin. Tsak mo, Tatang. Saan pa'y matanagaw awin manipod itay? Anya, pimanaw manan. Kat di namanan ammo ti agawid. Tatang, Una yun dayjeng nga ubing. Saan aman anawa? Napnapanan naman nga tan. rumuwarak langan tayo naksapulan. Saan ka narumwar? Ta saan ka manan amairaman na pagdandanagak? No saan ka pa'y nga agawid? Tatang, Siya klangin ti rumwar amang sapul ken ni manong mo. Kelvin, lagap-kapom ka di. Rabiin, ngam italaan nagawid ka. Napanak lang mo't nakibuya di balay ti kayem ko. Or-urayan mi ti panagawid mo. Rimwar pa yan ni Tatang anang sapulkan ka. Sana balay tanakawid akon. Apay nga minakaykayat mo ti agpakpakarabi nga awid. Kaya't ko lang mo't tagbuya ti TV. Kan pangrabi mo't kami di buyan mi. Inton maminsan, di mo uliton day ta. Tapno saan mo't ngagdandanag ni Tatang amang sapsapul kan mangururay kan ka. Saan mo tadakas ti makibuya? Wen, sana dakas. Nga masapul nga agpakada ka pa'y nga umuna numapan ka makibuya. Tapno saan ngagdandanag ni Tatang. Kitaam, awan pa lang aging gaita. Ang mga nusap-sapulon na kapaylaang. Adda ka din ni Kelvin? Wen Tatang, addan. Ay, una yun dayjeng nga ubing. Kumkumporme din ang sapsapulak ken kuana. Napan ka nung amin nakibuya, Tatang. Ngem saan amabalin ti aramid na. Agawid ken pumanaw latan no kay kayat na. Tatang, Ayan na ka dita kasaritak man di kabsat mo. Naggapgapwam. Napanak nakibuya, Tatang. Awan ka di ti klasem inton bigat. Adda, Tatang. Oh, adamag gayam. Apay nga rod anarabyan ka nagawid. Ken awan ka di ti kabalay mo. Adda, Tatang. Da kayo. Apay nga rod nga agawid ka no kay kayat mo. Ket di mo pa'y ammo ti agpakada. Tatang. Mapan ka makibuy-buya kunam. Tatang. Kayat mo ti maadaan iti TV. Una, Tatang. Kahit ko launay. No kasta nga rod. Agadal ka na imbag tapno maadaan kanto iti napintas a panggedan. Ket makagatang kanto iti uray mano a telebisyon. Tatang. Ngam no day talatan agpalpaliwawang ti kukuam. Panagkunam ka di ket makagatang kanto iti telebisyon mo. Saan, Tatang? No kasta nga rod, di mon uliten tinaramid mo. Wen? Oh, apay adi ka sumungbat. Itultuloy mo ka dilat ti agpalpaliwawan?
Kayat mo kade, asyak nga amayo ti agsakit, gapo iti sakit tinakam ko, iti panagpalpaliwawang mo? Hindi, sana tatang. No kasta nga rod, agadal ka na imbag Kelvin. Taure kasano ti rigat tayo. Ikagumaan kayo apagadalan nga agkakabsat. Tawan mo ti sabali amabalin ko nga ipatawid kada kayo. No di ti panagadalyo. Tauray awan kaminton iti inayo. Daita ti mabalin nga aramatin yung armasyaw a makigasang gasat iti sa dinuman apakadandanunan nyo intundumteng ti tiyempo. Iso baybay am ti agpalpaliwawang anak ko. Taawan tinasaya at ama ipaay na dayta iti biyag mo ita. Ken, iti masakbayan. Adda subsubag ni Kelvin nga ading kao. Isaw ti kanayon mangpaungat kini Tatang May. Ngem uray no makaungungot ni Tatang, kabalan na lata kontrolain ti bagina. Kat imbes nga agungait, bagbagaan na kami nga anak na no dati makita na abid may. Naglabas nga rodel daw, kat saan mo ten apulaws mga ninanang May mangbiyanaw. Tatang, nakaluto ako ni itin na poy. Da kayo ka din ti agluto iti sidaan tayo. Baron no mga ninanang no naimas ti iluto yu asidaan tayo. Kaila, anak ko. Ha? Apa yan, Tatang? Awanin ti inayo, anak ko. Anya? Saanan anagriing ti inayo iti napan ko kinita iti nagindaan na. Apaman asimang petak anapan nagtrabaho. Tatang! Pinanawan na tayo ni nanang yo. Naginanan ti inayo. Philip, anak, itataawanan ti asawam. Patib karamlat ako mati pakinakam mau. Saan ko mati kaawanan ti asawam ti mangidagal kan ka? Nakarkaro ko mapay ti panagbalin mo anasaya ta padre di pamilya nga uray balokan. Uwan tatang, aramidak ti amin tapno dumakkel dagiti anak mi kin ni Lourdes anasayat. Jaki da baybayan. Amok ama padakkel mo anasaya at dagiti anak mo. Gapo tanasaya at kamat nga amada. Tatang, Nagasat day di Lourdes nga anak ko. Takasken ka tinagbalin nga asawa na kan ama dagiti anak yaw. Tadi mo pulos binaybayan iti panagsakit na nga oray awanan kayaw. nagsakit ti kawan nan tatang. Ngamamok nasaksakit pa'y para kenkwa na ti panagsakit na. At idugmet a panawan a nagibibtor ken limablaban. Iso ano pa'y nasakit ti kawan nan? Maragsa ka naklata para kenkwa na. Tanakainanan, ti marigrigatan a bagina. Baraok. Iso nga ramidek met nga rod ti amin. Tapno mapasaya at kumatibiyag dagiti anak mi nga imbate na kanyak. Babaen iti tulong ti namarswa. Tatang. Ay sus, alas 4 gaya man. Ay, masapol abo mangon akon. Tenak agluton iti kanin dagiti anak ko sakbay asumrekda iti pagadalan. Ay, hatidog pa'y magkit iti oras sa panaglutok iti armosar. Sigurado naimas pa'y lang titurog dagiti anak ko. At damat ti ginatang ko nga itlog iti kalman. Isulangin ti lutwag asidaan mi. Von, Philip, bumangon kayo ng anak ko, aldawan. Tatang. Ala, bumangon kan anak ko, taagar mo sarkan. Un tatang. Kelvin, bumangon ka matan, anak ko. Bumangon kan anak ko, tane, si kalaang inti sana bimangon. Napanan ijay kusina ni Von.
At damatan ijay ni manang mo akayla. Nagimos ti maturog, tatang. Wen mayat talaga ti maturog nga masapol a bumangon kan anak ko. Tapno saan ka amala daw ije pagadalan nyo. Aglangan, tatang. Tamaturog akpay. Nagrigat ti bumangon. Saan na mabalin Bumangon kakit din anak ko. Saan anasaya at ti aglanglangan? Narigat laeng ti bumangon, ngem no makabangon kan, namurmurayan kamaten, mabalinan. Tatang. Alakit din, bumangon kan anak ko. Tagsakdo akmatan iti pagdigos yo, bayat ti pampanangan yo. Maibusan jay itlog asidem no di ka pala bumangon. Ha? Aday itlog? Wan at dain lutok nga itlog asidain tayaw. Ibusan da ading mo kan manang mo no di ka pala bumangon. Sige, tatang. Bumangon ak garo din. Itlog lagayam ti makapabangon kang ka. Ala, ingka ijay kusinan tamangan kamaten anak ko. Nalpas kayo matgayaman anangan. Wan tatang, agintawak matan. Saan? Siya kung taginaw. Ing kayo kit diagdigusan, tanapon nun je drum, ije pagdigusan. Ha? Nakasakdo kayon iti pagdigos mi, tatang? Wen. Ala, umunakan ang mapan agdigos, sakbay asumaruno dagiti addem. Siya kung taginaw, anak ko. Sige nga ro, tatang. Inakagdigusan. Alawen, anak ko, ta makaamu akong ditoy. Ta agdalusak pa'y biit, bayat ti panagdigos yaw. Tapno saan anarugit to'y balay tayo, apanawan tayo. Ha, ni tataandong matday ta malabasak nga agin inom iti arak. Philip, dumagas ka man pa, barang. Ne, apay ka di tata. Pumasunod ka dito, Owen tata. Apay ka di tata. Pinadagas ka lang, tatamtamot ka sangok nga ginom. Ha, Nagsingpot ka nga minunay. Iso nga may kaman kinita, agsangot ang nga minom. pasensya kayon tata. Ngam, jak masangot ti makiinom. Taasikaswag pa'y dagiti anak ko. Tadakil mo tanda kita anak mo. Iso ang makamudan, hindi magpagida. Babasit pa'y dagiti anak ko tata. Di da pa'y kabailan nga asikaswan dagiti bagbagida. Kasapulan dak pa'y laeng nga amada. Grabe mo, tikinasing po mo. Namambanog ka lang arudan, ana pa nagmarmartilyo dita. Mabanog ka pala ang mga sikaso, kadagiti anak mo. Kasta talaga ti ama tata. Saan amalmalpas ti obligasyon kadagiti anak. Nang runa ket babasit da pa'y laeng. Sige kidin, nagsat ka uray na may salaan. Pangikat mo diti banog mo Pasensya kayong tata. Ngem sana mabalin. Diyak kayat amaangot dagiti anak ko nga agat arakak. Tano mapasamak ti kasta? Amangan no panunutan da nga okay laeng ti uminom iti arak. May salaan mo ta siya at baraw. Pasensya kayo na talaga tata, ngem saan na mabalin? Sige, agawid akon, ta siguradong urayin dakon dagiti anak ko. Tatang, nimot Philip di ka sa uyo itay. Sino, Philip? Jayman kasarsari tayo itay. Wato pati mo ka, Philip. Nabartag kayo lang, di yun amamo ni Philip. Kat no kinasasauyo pa itay. War nga raw, di nakasaso ka, Philip. Papili mo. Anya ka di tinagsarsalitahan nyo itay, tatang. War nga raw, di mo ka, Philip. Nakasaso kita. Ay, una yun. Alang arudan, ingkay maturugan, tani, nabartag kayon. Santo pa. Sana nabartag. Nabartag kayon, tatang. Iso asigikitin, ingkay maturugan. Tatang. Oh, apay anak?
kunak no nakaturog kan. Dituyak man abay mamaturog, tatang. Ah, kayat mo ti makiabay kanyak? Un, tatang. Kat no, nalawlawa pa ije kamayo ang ije kamak. Basta, dituyak ang maturog, tatang. Alaw may kangaruden, tagabay tan amaturog anak ko. Un, tatang. Aglamlam pa ito'y buridek ko. Ha, aguri ka. Nagbara kamit gayam, Von. Tatang. Nagngato ti gurigor mo anak ko. Mabitla ang takitak di agas ti para gurigor ng iduldulim ko. Ta agtumar ka man. Kumustan ti Riknam, anak ko? Mayatan, tatang. Nan, dapat man tamuging mo? Nay, medyo nabaaw ka pa'y ngagpaysaw. At dapay basit gurigor mo. No kasta, Jackson mo kiti pagadalan, tatang. Ne, apay akas lang maragsakan ka pa'y asaan ka sumragiti pagadalan? Un atag sakitak. Maditikas taa. Kay kayat mo ti agsakit, tapno saan ka sumragiti pagadalan niyo? Tatang. Agpaimbag ka, tapno makastrek ka iti pagadalan niyo. Tamadi ti aglanglangan. Sayang ti maadal mo iti pagadalan niyo, anak ko, no di ka sumrek. Tatang, da kayo mo ti simublat ngagsakit. Ay, huwag nga rod. Nagimbag ngagpaiso ni Bon. Siyak matan di si marunong agsakit. Saan kayo nga rudan ang makastrak iti trabaho yu tatang? Saan na mabalin ajak mapanagtrabaho, anak ko? Taawan ti paggatang tayo iti masapsapol tayo. Ngam, agsakit kayo mat. Kabailak da ito'y. Tatang, Sumrek kayo kit din nga agkakabsat iti pagadalan nyo. Tapno saan kayo amala daw? Tay sa ganak maten dagiti masapsapol ko amapan agtrabaho. ngam tatang. Kabailak da ito'y kunakmet. Sapay nagado ti babayadan nyo ita iti pagadalan nyo. Iso amasapol amapanak agtrabaho, anak. Pilay, nakatago ka mo dito waiting shed. Anya ti ko kam di tao. Madmadya talaga tiriknak. Tata, Magmadidirik na ngam nagkapukan sa pa nagtrabaho. kasapulan tata. Tasayang timat gedak itangal daw. Nembag nga rod ta. Nailipas ko pa iti may sangal daw. Ay, sos. Permi mo tal di payag pagmaw. Sapay ko na nga ginumda ko may tiarak. Halala, umay ka, tatulungan kang agawid. Sige man nga rod tata. Tadyak kayat asapulan dagidan ako. Amang norumwarda arabi ikat. Anya ba iti mapasamak kadakwada? Nagkapanyo ka di tatang? Intulod ko man ni Philip iti balayda. Ha? Apay? Ayat na pasama kin ni Philip. Kano agsakit. Perme ti payag pag na nakita ki di waiting shed. Kat, kumusta ka rudan? Dahil agsakit lat na pinanawak iti balayda. Makain inumak ngamin ni ti arak, isa pinanawak kaon. Sa nabalay, taadamot na iti balayda. Sige tatang, Nay, papanamaon. napatag ti papanak. Sige. Philip? Kurason. Anya ti kukuam ditoy. Pasensya kan ano imunagaklatan. Naamak namin kinitatang agsakit ka kano. Ngam, ada ka mo titi kusina yo. Masapol nga gluto ak. Tapno da kanin dagiti anak ko no agawid da. Ay, unay kan. Ala, agtugaw ko lang dita. Lutot laeng da ito kanin dagiti anak ko. Basta agtugaw ka lang dita. Ay,
Ada ka ti agas ti gurigor dito balayo. Adda, nagtumarakon. Iso asumaya at matlaeng tiriknak nganging gay ti madamdama. Sige, agtugaw ko lang dita. Nga aging ka iti agkalma ti riknam. Siya kung ti agluto iti kaninyo, tani. Ang mga nanyapay ti mapasamakan ka. Kurason. Nakarkaron akakaasi dagiti anak mo. No si ka ti agsakit, Philip. Nasingpat ni Nana Corazon. Kanayon na kami at tulungan ng runan at dati pa kasapulan may. Gapaw taubing kami pailang iday, iso para kada kami kat gayim laang ni tatang, iso nagsaya at kada kami. Iso nga raw day nangas asikaso ken ni tatang idinagsakit. Naggagat naglutluto iti para kada kami, ken dalusan na pa iti balay may. Iso nagbalinda nga raw nasinged ken ni tatang. Naglabas nga rotel daw kat ada kamen ken ni Kelvin nga ading ko ite high school mangbiyanaw. Kelvin, nalpasan ti klase yo. Iso nga agawid tan. Madamdamak pa nga gawit manang. Ni, apay ngay? At apay nga mintaramidid mi kadagiti ka group ko iti project mi. Anya? Umuna ka nga gawit manang. Pagaramidan nyo nga iti project yo. Kwa, iti pala iti may sa ka group ko. Sigurado ka project lang ti aramidan nyo ah. Win, tanag mo na ya. Alam manang, umuna ka nga gawit. Ayan ni Kelvin Kayla. Ada ka no aramidan da project da tatang. Isa adya kon pinilit nga agkuyog kami nga agawid. Ne, anya pa'y kano nga iti project nga ramidan da? Diyak ka mo at tatang. Di na mo't imbaga kanyak. Sana bale, nalawag pa'y met. Bareng no at danday jay nga gay ti madamdama. Wan tatang. O sige tatang. Tailabak pa'y dagiti uniform mi kan ni Von nga ading ko. Sige anak ko. Ilipas mo ti lablabaam, mangantayo matan no madamdama, tanay. Malutluto matan, jay ilutluto kasi dain tayo. Apag iso sigurong to no sumangpet ni Kelvin no madamdama. Apay ngay, adalo man ti rabiing awan pa'y laeng ni Kelvin. Wan nga rod tatang. Kunak mo't asan amaladaw nga gawid. Gamawan pa'y laeng mo't. Napanan naman nga tanday jay akabsat mo. Tatang. Imposible mat nga aramid da pa'y lang iti project da nga aging gaita. Ha? Iso siguron day tatang. Alam mabit lang, ta siya kung timapan mangkita. Nasaya at tasimmangpet ka. Hello, good evening, tol tatang. Ha? Nabartek ka? Nakasaysaya at ni tatang nga amamay. Ngimsan lata naliklikan ti panagbalin ni Kelvin pasaway. Nang runay dinag-high school kami mangbiyanaw. Aging gape lang ditoy, kat sapel ako mata, mapili yung ay drama to'y salaysay ikaw. Ituloy ko nga raw din tong sumarunaw mangbiyanaw. To'y pagayam mau, Kayla. Pagdisdispensaran manan kabiyanaw ta bitin manan dito ta dati parto na ti surat nga imbinglay ni pagayam tayo Kayla. Sang-sang kamay sa tay nga raw mangpadaan iti pakabuklan to'y salaysay na. Dito'y pala ang programa tayo, Laughing Liors Biyanaw. Isagsagot ka na kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Que Dios nos bendiga a todos. Dios te agnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!